Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleykum ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Mektepke oñaytlı yol. Prezident er vaqıt vazifeler qoya ve olarnı çezmege imkânlar bere. 53 yañı mektep avtobusınıñ anahtarlarını Sergey Aksönov memuriyet vekillerine berdi. Yañı ömürge açılğan qapu. Počuvstvovala, çto nakonets. Bu endi öz yuvam olğanını duyam. Nasıl olsa da, özümniñ, em de pek yahşı. On yañı kvartira Yaltada öksüz balalarğa paylaştırdı. Nevbette daa qaç mesken bar? Cenk, sürgünlik ve meşaqatlı ömür yolunı keçken vatandaşımız. Tınç bolsun dünyamız, savlıq bolsun. Lutfiye Acimambetova aqqında ikâyemiz. Qırımda 2021 sene mektep avtobuslarda ihtiyac tolusınen qapatıldı. 53 yañı naqliyat vastasınıñ anahtarlarını şeer ve rayon memuriyetlerine Sergey Aksönov berdi, olarnı ihtiyaclarınıñ derecesine köre paylaştırıldı. Bağçasaray ve Canköy rayonları sekizer avtobus elde ettiler, Qurmanğa altı avtobus, Qarasuvbazar ve Yedi Quyuğa beşer, Aqmescit rayonı ve Sudaq dörter avtobus, Yaltağa üç, qalğan rayonlarğa ise ekişer avtobus berildi. Yañı maşinalar şimdiki avtopark yerine qullanacaqlar. Cumhuriyet yolbaşçısı avtobuslar munitsipalitetlerge berilüvniñ tantanalı merasimlerini çoqqa sozmayıp, olarnı Tezce Qırım memleketlerine yollamağa avale etti. Avtobuslar munitsipalitetlerge yetip barması ve bu afta qatnap başlaması qırımlılar içün meraqlı olur. Biz mında turamız ve bir-birimizge olarnı taqdim etemiz. Keliñiz bu vaziyetni qısqartayıq. Biz epimiz bilemiz, men gazetalarda yazılğanlarını oqudım, Vladimir Vladimiroviçniñ 24-nci senegece mektep avtobuslarnı episini yañartmaq qararı bar. Prezident er vaqıt vazifeler qoya ve olarnı çezmege imkânlar bere. 2015-nci seneden berli Qırım mektepleri içün 285 avtobus satın alındı. Şimdi 23 biñden ziyade talebe oquv yerine ve evge aynı şu naqliyatlarda qatnaylar. Küçlü yel sebebinden Aqmescitniñ bir qısmı ışıqsız qaldı. Kommunal hızmet brigadaları yollarğa yıqılğan tereklerni cıyıştıralar. Alime Mustafayeva studiyamıznen canlı bağda. Alime, bu daqqalarda yollarda ne ola? Qırımda ava birden deñişti, şimdi pek küçlü yel üfüre. Onıñ neticesinde terekler yıqılalar. Olar esasen elektrik temin etüv bağlarına tüşeler, em de maşinalar üstüne. Bundan da ğayrı, MÇS hadimleri böyle ava neticesinde evden çıqmamaqnı teklif eteler. Sağ oluñız, Alime. MÇS hızmetiniñ malümatına köre, saniyede 26 metr sürat ile esken küçlü yelden Aqmescitniñ qısmılarında da Bir-biri artından ışıq söndürile, Krımenergo idaresinen qarşılıqları iş teşkil etildi, elektrika söngen yerlerge qazaiy brigadalar yollanıldı. Hatırlatamız, havfsızlıq çarelerini riayet etiñiz, özüñizge ve yaqınlarıñızğa muqayt oluñız. Bugün Yaltada öksüz balalar on yañı kvartira elde ettiler, nevbette daa beş adam beklenilgen kvadrat metrlerni şeerniñ abadanlaştırılğan rayonlarından birine satın aldılar. Mesken alınuvına federal, cumhuriy ve munitsipal bücetlerinden 62 milliondan ziyade ruble ayırıldı. Anahtarlar berilüviniñ tantanalı tedbirde televizion taqımımız da bulundı. Anahtarnı bir qaç kere burğan soñ, Lüdmila Zaytseva tek şahsiy kvartirasına degil de, yañı ömürge adım ata. Daa bir qaç kün evelsi o, Gaspra qasabasında taraşlıq odada yaşay edi. Bu odada ağamnen beraber yatıp tura edik, dey. 25 yaşlı qız endi çoqtan öz kvadrat metrleri aqqında arz ete edi. Bu endi öz yuvam olğanını duyam. Nasıl olsa da, özümniñ, em de pek yahşı. Endi büyük adam kibi yaşacam. Endi Lüdmila Zaytsevanı yahşı şeyler bekley, mebel satın alınuvı ve ev içiniñ donatıluvı. Birinci kere Yañı yılnı qız öz kvartirasında qarşılaycaq. Yaltada abadanlaştırılğan mesken komplekste öksüz balalar içün on beş oñaytlı kvartira satın alındı. Yerli akimiyeti söz berdi, dekabrniñ soñunace nevbette turğan daa beş adam beklenilgen kvadrat metrlerni elde etecekler. Vesiqalar uyğunlaştıruv basamağında. Bugün kvartira elde etken kişiler arasında bu künni 1990 seneden berli beklegen kişi bar. Bu ne qadar müim olğanını añlaydırsız, çünki bu bizim balalar. Yat balalar olmay degenleri doğrudır. Episi 15 kvartirada tamirat keçirildi, plastik pencereler yerleştirildi, tabanda laminat, aşhanede plita ve moyka, vannahanede kerekli santehnika ve boyler. Kirip yaşamaq mümkün, amma başında prokuratura hadimleri er şeyni teşkereler. Şarait episi tehnikiy ve sanitar talaplarğa uyğun. Şeerniñ prokuraturası akimiyet organlarınen beraber reyd tedbirlerini keçirdiler. Satın alınuvdan evel añlaşmalar tizilmek içün er bir kvartira baqıla. İmtiyazlılar içün bu qadar mesken ayırıluvı bizde birinci kere. Evelleri bir yılda eñ çoq eki kvartira bere ediler. Maña, kerçek aytsam, pek hoş kele. Bugün kvartiralarnı elde etken adamlar bütün infrastruktura ile qullana bilecekler. Ev ekspluatatsiyağa kirsetildi, er şey çalışa. Sportiv zal, tibbiy merkez, tükân, er şey bar, liftler çalışa. Mesken satın alınuvına federal, cumhuriy ve munitsipal bücetlerden 62 milliondan ziyade ruble ayırıldı. Yaltada daa 95 öksüz bala nevbette tura. Olarğa qanuniy kvadrat metrlerni yaqın senelerde bermege planlaştıralar. Alime Mustafayeva, Sevilâ Memetova ve Maksim Golubev. Millet içün Yalta. Skemleler, kamerler, salıncaq ve şadırvan. Qırım paytahtında Kuybışev adına meydanıñ rekonstruktsiyası yekünlene. Onı dekabrniñ birinde ekspluatatsiyağa tapşırmağa planlaştıralar. Alime Mustafayeva obyektniñ azırlığını aqqında tarif etecek. Aleksandr Arbuzov qurucı, onıñ tecribesi büyük. Brigadir olaraq o becerilgen işlerniñ keyfiyetini kontrol ete, qurucılarnı kerekli malzemeler ve aletler ile temin ete. Yañı meydan dülber olmaqtan ğayrı, em oñaytlı, em de havfsız olmalı. Yeşil ösümliklerni saqlap qalmağa tırışamız. Bu nefes alğan avamız, bundan ğayrı, bu yerde qıynalmayıp, sürünmeyip yürmek kerekmiz. Oturıp raatlanmağa, vaqıtnı keçirmege yer bar. Ayaq maşinalar parkovkası, skemleler, kamereler ve yeşil zona, yañı obyektler de bar. Meydannıñ yaraşığı büyük şadırvan olacaq. Şimdi onıñ yerleştirilüvinen oğraşalar. Bu yerde bizde şadırvan olacaq. Suv aşağıdan töpege uracaq, yarıqlanuv da olacaq. Bugünki künde biz onı yerleştiremiz ve adamlar yıqılmasınlar dep qoralamız. Gencelerge de eglenmek içün yer olacaq. Bu yerde mahsus kamereler donatıldı. Olarnıñ içinde ise salıncaqlar yerleştirmek qaldı. Yerli sakinler yañartılğan meydançıqnıñ açıluvını sabırsızlıqnen bekleyler. Er yer dülber olmasını isteymiz. Bu tezce bitsin ve biz şeerimizniñ oñaytlığına quvanayıq. Bu meydan yapılğanına quvanamız ve pek memnünmiz. Men töpeden baqtım, pek dülber. Kuybışev meydanında işler Oñaytlı şeer müiti adlı programma boyunca alıp barıla. Bu afta açıluv keçirmege niyetlenemiz. Maliye Qırım Cumhuriyeti ve Moskva şeeri arasındaki añlaşma boyunca ayırılğan edi. Umumiy fiyat 68 million ruble. Obyektte soñki işler qaldı. Bir qaç künden soñ Qırım yarımadasınıñ sakinleri ve onıñ musafirleri Kuybışeva adlı meydannı körecekler, em de bu yerde olıp keçken deñişmelerni ziyaret etecekler. Alime Mustafayeva, Arsen Fukala, Millet içün. Qırım sakinleri dekabrniñ birinece 2020 sene içün mülkiyet bergilerini tölemek kerekler. Bu mıtlaqa yapılmalı. Bu fizik şahıslarnıñ mülkiyeti, topraq ve naqliyat berilgerine ait. Borc nasıl ve ne yerde berilmek kerekligi aqqında Lenuza Bürseitova tarif etmege azır. O biznen canlı bağda. Er yıl saipler mülkiyet, yani ev, daça, kvartira, garaj, hocalıq odaları, avtomobil maşinaları ve diger naqliyat vastaları, em de topraq damartaları içün bergi tölemek kerek ve rusiyeliler bu borclarnı dekabrniñ birinece ödemeliler. Bergiler tölenilüvi aqqında bizge tafsilâtlıca Qırım Cumhuriyeti boyunca Rusiye UFNS idaresinde bergi tayinlenüv bölüginiñ reberi Artöm Grudnitskiy tarif etti. Keliñiz, onı diñleyik. Er bir saip mülkiyet bergilerni tölemek mecbur. Bergilerniñ bu çeşiti er yıl belli bir devir yekünlengen soñ bergi organı ile baqıla. Bergi töleyicilerine altı yüzge yaqın haber kâğıtı yollanıldı, olarda bergi tayinlenüv obyektleri, bergi ne qadar rubleni teşkil etkeni aqqında malümat ve rekvizitler berile. Oñaytlı olsun dep, kâğıtta QR-kod bar. Eger bergi yüz rubleden az olsa, ya da adam evel arqaç para tölegen olsa, o haberdar etilmey. Endi dekabrniñ ekisinden soñ bergige er kün peyda qoşulacaq. Bundan da ğayrı, bergi organları çarelerni baqacaqlar. Bu atta pristavlarğa muracaat etmekkece yetmesi mümkün. Bu noqtada mende episi malümat, Elmaz, saña söz. Sağ ol, Lenuza, biz ise devam etemiz. Devlet Duma mebusı Aleksey Çernâk Aqmeçet şeeriniñ yedinci sanlı hastahanesini ziyaret etti, ekimlerge olarnıñ hızmeti içün teşekkürler bildirdi, bundan da ğayrı, pandemiyanı tezce toqtatmaq çarelerini tarif etti. Böyleliknen, Rusiye Federatsiyası Devlet Duması eki qanun leyhasını teklif etti, olarda cemaat yerlerini ziyaret etkende, em de trenlerde qatnağanlarda ya da Uçaqlarda uçaqqanda QR-kodlar kirsetilüvi aqqında söz yürsetile. Esas printsip, bu Rusiye Federatsiyasınıñ subyektlerine öz territoriyalarında bu yuqma hastalıqnı toqtatmaq içün mustaqil şekilde qarar almaq imkânını bermektir. Ve şimdi er bir subyekt o yerlerde cemaatçılıqnı, akimiyetni celp etip, meselelerni çeze. Episi inceliklerni añlamaq ve grajdanlarnıñ yaşayışını olduqça oñaytlı etmek içün. Cumhuriyetimizde qırımtatar tilinde tasil bergen 121 sınıf açıldı, bu aman-aman 2000 talebe. Bundan da ğayrı, mekteplerde daa beş til ögrenilüvi teşkil etildi. Bu ermeni, bulğar, yunan, nemse ve ukrain tilleridir. Bilingval tasilniñ hususiyetleri aqqında bizim levhamız. Riana, what does he miss? Ears. Ears, that's right, good job. And what does she miss? Ne yetişmey mında, Riana? Közler. Közler, ya közler ingliz tilinde nasıl olacaq? Eyes. Eyes. Tahtağa altıncı V sınıf talebesi Riana Acıaliyeva çıqtı. Dersniñ mevzusı, müçeler. Oca tasil berüvde bilingval sistemni qullana. Bu al maña yardım ete, çünki bu pek oñaytlı. Oca menden bir şeyni ana tilimizde sorasa, men bu sözni ingliz tilinde hatırlayım ve aytam. Oca sıq alda böyle ete, biz em ingliz tilini, em de tuvğan qırımtatar tilimizni bilmemiz içün. Sistemniñ üstünligi şunda ki, mektepli içün ayrı müit yaratıla, bilingval tasil talebeniñ fikir yürsetüvini inkişaf ettire. Aqmescitteki Eşref Şemi-zade adına mektepte böyle ameliyat endi beş yıldan berli qullanıla. Bir de bir malümatnı talebege añlatmaq içün ocalar yañı mevzunı añlatqanda bir tilden başqasına keçeler. Dlâ uçitelâ eto vsö. Oca bularnı episi individual şekilde qullana, amma onıñ içün episi usullar yahşıdır. Balalarımız, hususan, üç tilni, rus, qırımtatar ve ingliz tillerini ögrengende, tabiy ki, böyle ceryan özünden özü yüz bere, yani biz bir tilden ekincisine keçemiz, olarğa bir şeyni añlatmaq içün. Qırımda 545 mektep bar, olardan on altısında qırımtatar tilinde tasil berile. Bundan da ğayrı, tasil müessiselerinde ermeni, bulğar, yunan ve nemse tillerinde ders berile. Bugün profil nazirlikniñ ögünde turğan birinci vazife, bu derslerni keyfiyetli şekilde keçirmek içün kerekli dersliklerni satın almaqtır. Na ruskom yazıke u nas kak. Rus tilinde bizde episi şaraitler bar. Em maddiy-tehnikiy baza yüz faizni teşkil ete. Amma qırımtatar tili ögrenilüvi boyunca bu tahminen 85 faizdir. Ukrain tili boyunca yigirmiden azca. Zaten kitaphaneler fondı er yıl kerekli qadan kitaplarnen, dersliklernen, usuliy qullanmalarnen toldurıla. Bu meseleni akimiyet yaqın yıllarda çezmege planlaştıra. Lenuza Börseitova, Sevilâ Memetova, Sait Velilâyev, Millet içün. Canını ayamay feda etkenlerge lâyıq oluñız! Aqmescit rayonınıñ Eski Orda köyünde belgisiz asker kününe bağışlanğan sportiv vatanperverlik tedbiri keçti. Bu künni dekabrniñ üçünde qayd etile. Balalar arqan tartuvda ve arbiy-taktik lazertag oyunda Küçlerini sınadılar, ğaliplerni kuboklar ve medallernen taqdirlediler. Bundan da ğayrı, Yunarmiya nastavniçestvo adlı federal içtimaiy proyekt çerçivesinde yaş vatanperverlerge yalları qoşuldı. Bu san em sovet askerlerini, em şimdiki askerlerni tınç yaşayış olması içün, balalar ve büyükler barışıqta yaşamaları içün ömürini bergenlerge episini birleştire, yarınki künge eminliknen baqmağa yardım ete. Tibiciler sabıq olmay degen fikirde Canköy rayonınıñ Tarhanlar köyünde yaşağan Lutfiye Acımambetova öz 83 yaşında torunlarını baqmaqtan ğayrı, büyük qorantasınıñ azaları olğanını sağlığını qorçalay. Cenk, sürgünlik, Vatanğa avdet yolunda ağırlıqlar, bularnı episi yeñdi. Meraqlı vatandaşımızğa musafirlikke bizim mühbirimiz bardı. Lutfiye Acımambetovnıñ tuvğanları sıq-sıq toplaşıp, sevimli qave içip, keçmişni hatırlaylar, fotoalbomlarnı saifeleyler, eskiden qalğan yırlar icralay ve şaqalar aytıla. Qartanasınıñ hatırlavlarını er kes, atta eñ kiçikler diqqatnen diñleyler. Bizde er vaqıt böyle an-ane bar edi. Babam sağ olğanda da böyle subetleşe edik. Episi doğğan künler, bayramlar, biz er vaqıt mına böyle sofra başında toplana edik. Em de tek özaramız degil, tuvğanlarımız, soy-soplarımız da kele edi. Anama imkânım olduqça sıq kelmege tırışamız, çünki tek ananıñ evinde böyle sıcaq ve qıntavlı müit. Başqa bir yerde bunı tapmazsız. Onıñ ömüri aqqında tarif etseñ, bir qaç tomlıq kitap yazmaq mümkün. Lutfiye Acımambetova 1938 sene Qırımda doğdı. Ulu Vatan cenki başlağanda üç yaşlı bala edi. Soñ Özbekistanğa uzun yol. O devirniñ deşetli vaqialarını alâ daa onıñ közü ögünde canlana. Bala hatırasına bu şeyler yahşı siñdi. Poyezdni toqtatqan saytına halqımız tüşip tez-tez aş-suv pişirmege qarap tura ediler. Soñ bir yolda bizni toqtatıp banege kirsettiler. O da aqılımda bar, apaylar, qız balalar bir banege, oğlan balalar, aqaylar onı. Soñ neme, Kaşkadarya nemesine ketirdiler, keçesi. Darya boyunda töktüler keçesi. Ana-babası keçingen vaqıt Lutfiye hanım daa altı yaşını toldurmağan bala edi. On yıl balalar evinde, soñ çalışıp başladı. Qursağını toydurmaq içün er bir işke qaylı ola edi. Soñ qaramanımız ğurbetlikte sevda oldı ve aqayğa çıqtı. 1990 ekinci sene Vatanğa çoq beklenilgen avdet. On beş yıl vaqtınca evde yaşadı. Yavaş-yavaş Qırımda bütün qorantasınen ayaqqa turdılar. Ömür yolundan rastkelgen episi qıyınlıqlarğa baqmadan, Lutfiye Acımambetova er vaqıt, er şeyge külip baqa. Ömür arqadaşınen olar 28 yıl ömür ettiler. Dört balağa ve soñ sekiz torunğa terbiye berdiler. Yaqında Lutfiye Acımambetova qart bita oldı. Tek bir şey yaqında yazıqsına, ömür arqadaşı torunçilerini körmedi. Onıñ içün yaqınlarını sevmek ve olarnı qorçalamaq adiy iş, çünki o, 33 yıl emşire olıp çalıştı. Köydeşlerinden de al-hatır soramağa unutmay. Büyük torunçığım kapitan Mörl, ana, sekiz yıldan berli deñizge qatnay. Men quvanam, torunçıqlarım savlığına tilek tileymen, keşe-kündüz artımda qalsın dep. Dünyada az yaşaymız, bu dünyada. Bugün barsın, beş daqqada ne bolacağın bilmeysiñ. Ne körgenim, Alla Taalâ balalarım, torunlarım körmesin. Tınış bolsun dünyamız. Savlıq olsun. Pandemiyadan evel Lutfiye Acımambetovnıñ evinde er vaqıt adam çoq ola edi. Balaları, torunları, qomşuları ve dostları oña sıq-sıq musafirlikke kele ediler. Bugün hayırlıvlarnıñ bir qısmını qartana onlayn şekilde qabul ete. Devirnen bir adımlamağa, artta qalmağa tırışa. Şunıñ içün telefon arqalı olsa bile, mesleat bere ve ikmetliginen paylaşa. Sabina Diniyeva, Daud Çahalov, Alim Seydaliyev, Millet içün, Canköy rayonı. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi, hayırlı aqşamlar.